Tiba-tiba hidungku gatal, seperti ada yang gak nyaman. Rasanya tak bisa ku tahan. Hah? Hah? Ku tutup hidung mulut. Tidak apa kalau bersin, tapi tutup hidung mulutmu pakai tangan, pakai tisu, ataupun pakai lengan baju. Tiba-tiba leherku gatal, seperti ada yang gak nyaman. Rasanya tak bisa ku tahan. Ku tutup hidung mulut. Tidak apa